Ыркаҫ хаклӑ радио итлекенӗмӗр. Паян 2020 ҫулхи авӑн уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗ. Таллин чӑвашла калаҫать. Добрый вечер, дорогие радиослушатели. Сегодня среда, 16 сентября 2020 года. Таллин говорит по-чувашски. Хаклӑ ентешӗмӗрсем, инҫетре тата ҫывӑхра пурӑнаканӑмӑрсем, тӑванӑмӑрсем, тусӑмӑрсем, пирӗн радиокӑларӑма юратса итлекенӗсем хавас сирӗнпе кану вӑхӑтӗ хыҫҫӑн тӗл пулма та хамӑрӑн паянхи шухӑш-туйӑмсемпе паллаштарма та. Паянхи кӑларӑмра эпир сире 2020 ҫул чӑваш халӑхӗшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулӑмӗпе паллаштарасшӑн. Пысӑк уяв пирӗн тӑван ҫӗршывпа ҫыхӑнса тӑрать. Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе кӑҫал 100 ҫул ҫитнӗ. Ҫак кун ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче пулчӗ, уявланчӗ. Дорогие друзья, мы рады опять встретиться с вами на волнах Радио 4. И сегодняшнюю нашу встречу с вами мы посвящаем столетнему юбилею Чувашской Республики. Праздник знаменателен для всех жителей Чувашии. Это красивый летний праздник, который празднуется 24 июня каждого года. А в этом году он еще особен тем, что в этом году празднование прошло не в привычном ключе. Но, несмотря на это, праздновании участвовали не только все районы Чувашской республики, но и чуваши, живущие далеко за пределами республики. Было организовано много мероприятий в формате онлайн. Сӑмаваллахра тӑхтимара ярса тухран хунаса тӗнчене. Тӗн хура сирсе тӑшманна парса никӗслерӗн хӑть ӗмӗрне. Атӑлҫи Пӑлхар ҫӗрӗнчен тухса лартӑн Шупашкар таврашне. Сӑмаварман касса, уй-хирсем туса ӗҫре тупрӑн хӑв телейне. Огурсен тӗнчи, сӑварсен тӗнчи, Пӑлхарсен тӗнчи Чӑваш Ен. Кубратпа Пӑлхар, Алмӑшпа Пӳлер, Шура Шупашкар, Чӑваш Ен. Шупашкар, Чӑваш Ен, эс аттепе аннепе кумра. Шупашкар, Чӑваш Ен, тӑван халӑхна куҫ пек упра. Шупашкар, Чӑваш Ен, хӑватлан, ҫирӗплен, тӗреклен. Шупашкар, Чӑваш Ен, хитрелен, чиперелен, чечеклен. Атӑл хӗрринчен сӑра ҫитиччен сарӑлса выртать ҫӗршыву. Аки-суйинчен тӗнче уҫлӑхчен ҫӗкленсе тӑрать вӑй-халу. Аслӑ Атӑла тытама илсе малалла хутать Чӑваш Ен. Тӗнчене тухса ырая илсе вӑй-хӑват пухать Чӑваш Ен. Тутарти туссем, Чӗмпӗрти йышсем, Ҫӗпӗрти йӑхсем пӗр пулар. Пӗр канаш пулса, пӗрле ӗҫ туса ӗмӗрех пӗрле пурӑнар. Шупашкар, Чӑваш Ен, эс аттепе аннепе кумра. Шупашкар, Чӑваш Ен, тӑван халӑхна куҫ пек упра. Шупашкар, Чӑваш Ен, хӑватлан, ҫирӗплен, тӗреклен. Шупашкар, Чӑваш Ен, хитрелен, чиперелен, чечеклен. Халӗ тӗпчевҫӗсем каланӑ тӑрӑх, паянхи Чӑваш Ен вырнаҫнӑ тӑрӑхра пирвайхи ҫынсем 80 пин ҫул каялла килнӗ. Кайранхи палеолит авалхи чул ӗмӗр вӗҫӗнче ҫынсем йӑхстройӗпе матриархат ушкӑнӗсемпе пурӑнма пуҫланӑ. Неолит тапхӑрӗнче пирӗн ӗмӗрчченхи тӑваттӑмӗш, виҫҫӗмӗш пин ҫулсенче Вӑтам Атӑл тӑрӑхне финн-угр йӑхӗсем мари тата мордва халӑхӗсен авалхи аслашшӗсем йышӑннӑ. Чӑваш халӑхӗ паянхи Чӑваш Ен территорийӗнче ҫавӑн пекех Хусан ҫумӗнчи, Хусан леш енчи районта пӑлхар чӑвашсем марисем марисемпе хутшӑнса кайнӑ май 15-мӗш ӗмӗр вӗҫленнӗ тӗлӗвӗҫ йӗркеленнӗ. 1552 ҫулта Хусан хулине парӑнтарнӑ хыҫҫӑн тата 1552 57 ҫулсенче Мускава хирӗҫ пӑлхавсене пусарнӑ хыҫҫӑн ҫаран енче пурӑнакан чӑвашсем Раҫҫей патшалӑхӗн пӑхӑнӑвне куҫнӑ. Раҫҫей йышне кӗнӗ май вӗсем ислам тутар ассимиляцийӗнчен ҫӑлӑннӑ халӑх пулса упранса юлнӑ. Патша Раҫҫейӗнчи паянхи Чӑваш Ен территорийӗ икӗ кӗпернесенче Хусан тата Чӗмпӗр кӗпернисенчен кӗнӗ. 19-мӗш 20-мӗш ӗмӗрсен чиккинче чӑвашсем нацие чӑмӑртаннӑ. 1917 ҫулхи Нарӑсри революципе ҫак пулӑм чикӗленнӗ. Политикӑра улшӑнусем пула чӑвашсем хӑйсем пӗр халӑх пек туйма пуҫланӑ. 1920 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑ, тӗп хули вырӑнне Шупашкара ҫирӗплетнӗ. 1929 вӑтӑр ҫулсенче Чӑваш АССРӗ Чулхула 1932 ҫултанпа Горький енне кӗнӗ. 1990 ҫултанпа вара Чӑваш СССР пулса тӑнӑ. 1992 ҫултанпа Чӑваш Республики. Чӑваш Ен чикки Мари Республикипе, Чулхула облаҫӗпе, Тутарстанпа, Мордва Республикипе, Чӗмпӗр облаҫӗпе юнашар иртет. Ҫавӑн пекех республика Пушкӑртстанпа Самар облаҫӗнче тачӑ ҫыхӑнусем тытса тӑрать. Хальхи вӑхӑтри транспорт аякри Мускава та хӑвӑрт ҫитерме пултарать. Ҫул ҫине 12 сехетрен ытла каймасть. Известно из исследований ученых, что на территории современной Чувашии люди впервые переселились 80 тысяч лет назад. В конце эпохи палеолита население жило, подчиняясь матриархальному устройству общества. А в IV-III веках до нашей эры Среднее Поволжье заселяли предки финно-угорских племен Мордвы и Мари. Чувашский народ на территории современной Чувашии образовался к концу XV века. И это случилось в результате смешения с марийским населением после подчинения Казани русскому государству. В 1552 1957 годах чувашское население перешло в подчинение России. И это спасло чувашский народ от исламизации. В царской России территория Чувашии делилась на две губернии – Казанскую и Симбирскую. На рубеже XIX-XX веков начался процесс пробуждения национального сознания. И это продолжилось до февральской революции 1917 года. Благодаря политическим изменениям чуваши впоследствии сложились в одну нацию – чувашскую. 2020 ҫул чӑваш халӑхӗшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулӑмпа ҫыхӑнса тӑрать. Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе кӑҫал 100 ҫул ҫитнӗ. Ҫак куна ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшне чылай маларахах хатӗрленме пуҫланӑ. Раҫҫей бюджетӗнчен уйӑрнӑ 500 миллион тата республика бюджетӗнчен тӑкакланӑ 127 миллион тенкӗпе республикӑри культура еткерлӗхӗн объекчӗсене тӗпрен юсама, реставрацилеме усӑ курнӑ. Палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫланӑ, уяв кӗрекине кӑна тӑмаллаччӗ те. Анчах та коронавирус пандемийӗ шухӑшланисене, тӗллевсене пӗтӗмпех улӑштарчӗ. Апла пулин те культура ӗҫченӗсем, пултарулӑх ушкӑнӗсем алла усса ларман. Уяв тӗлне онлайн майпа мероприятисем хатӗрленӗ. Хӑшне-пӗрне аса илер-ха. Сана мухтатпӑр Чӑваш Ен юрӑ марафонӗ. Чӑваш автономийӗн 100 ҫул тӗлне 10 кино проекчӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн пуххинчен хатӗрленӗ ЧАССР утӑм хыҫҫӑн утӑм курав йӗркеленнӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри Асамат кӗперӗ фестиваль, Чӑваш Енӗм тӑван ен телепроект, Чӑваш Енӗн чи лайӑх ҫӗр вырӑнӗ сӑнӳкерчӗксем куравӗ, Савнӑ ҫӗр Чӑваш ҫӗршывӗ, Чӑваш Енӗн чи лайӑх юррисем концерчӗсем, Пӗтӗм Раҫҫейри Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивалӗ, Тӑван халӑхӑн иксӗлми ҫӑлкуҫӗ фестивалӗ. Чӑваш халӑх искусстви ҫав тери пуян, илемлӗ тӗрри, тӗлӗнмелле эрешӗсем, пӗлтерӗшлӗ йӑла-йӗрки, хавхалануллӑ юрри, ташши паянхи кун та ҫак пуянлӑха чӑвашсем упраса пурӑнаҫҫӗ. Халӑх культурин пахалӑхне эпир чӑваш автономийӗн паллӑ ҫавраҫулнех халалланӑ тӗрлӗ лару-тӑрусем пула сӑнама пултартӑмӑр. Чувашская республика Чувашия, по-чувашски Чӑваш Республики, кратко Чувашия, Чӑваш Ен, субъект Российской Федерации, республика в ее составе. Столица ее город Чебоксары. Граничит с Нижегородской областью на западе, с Республикой Марий-Эл на севере, с Татарстаном на востоке и с Мордовией и Ульяновской областью на юге. Входит в Приволжский федеральный округ, является частью Волго-Вятского экономического района. Чувашская республика расположена на востоке Восточноевропейской равнины, преимущественно на правобережье Волги, между ее притоками Сурой и Свиягой. Территория составляет 18,3 тысяч квадратных километров. С севера на юг регион протянулся на 200 километров, а с востока на запад на 125 километров. Самая высокая точка над уровнем моря – 286,6 метра. Численность населения республики по данным Росстата составляет 1 217 818 человек. Это по данным этого года. Плотность населения 66,39 человека на квадратный километр. Городское население из этого составляет 63,39%. Этнический состав по данным переписи 2002 года на территории республики проживали представители 106 народов. Численность чувашей более двух третей, русских более четверти. Учитывая волеизъявление народа, 24 июня 1920 года в ЦИК и Совнарком РСФСР приняли постановление, которое подписали Владимир Ильич Ленин и Михаил Иванович Калинин об образовании Чувашской автономной области как части РСФСР. А в конце 1924 года руководящие органы Чувашии представили проект преобразования в ЧАССР. 21 апреля 1925 года Всероссийский Центральный Исполнительный комитет постановил преобразовать Чувашскую автономную область в Чувашскую автономную социалистическую Советскую Республику. Затем постановлением в ЦИК от 20 июня Чувашская ССР были присоединены следующие волости Алатырского уезда Симбирской губернии. Алатырская с городом Алатырем, Порецкая и Кувакинская с населением 121 464 человека. С 15 июля 1929 года Чувашия находится в составе Нижегородского края. С 5 декабря 1936 года это Чувашская автономная советская социалистическая республика. 24 октября 1990 года Верховный Совет Республики принял Декларацию о государственном суверенитете. И с 13 февраля 1992 года это Чувашская республика. В связи с принятием закона об изменении наименования Чувашская ССР, Чувашская ССР стала называться Чувашская республика. Название Чувашия образовано от этнонима Чуваши. Появление слова «чуваши» зафиксировано на территории Казанского ханства. Современный этноним «чуваш» первоначально являлся экзоэтнонимом предков чувашей, использовавшимися казанскими татарами и русскими. Экзоэтноним привязан с социононимом XVI-XVII веков, которая указывала сословную принадлежность людей, плативших ясак и занимавшихся сельским хозяйством. Возможность происхождения этнонима чуваш от образа жизни народа, то есть от первичного социального содержания слова, первым высказал публицист Комиссаров. В 1920-е годы обсуждалась идея изменения названия Чувашская ССР в Болгарскую ССР и переименования чувашей в болгар вслед за переименованием черемис-марийцев. Предложение краеведов не получило поддержки руководства и населения республики. До 2001 года транслитерация на русскую письменность чувашского названия республика Чуваш Республики включалось полное официальное название субъекта федерации на русском языке в Конституции Российской Федерации. В соответствии с указом президента Российской Федерации от 9 июня 2001 года наименование субъекта было изменено на Чувашская республика Чувашия. В 2007 году адвокат болгарский Васильев и писатель Юхма Миши предложили переименовать Чувашию в Волжскую Булгарию. Хаклӑ ентешсем, тӑвансем, туссем, паллакансем, тӑван ен чечеклентӗр, пире хавхалантартӑр. Эпир хамӑрӑн тӑван ҫӗрӗн чапне ӑҫта пурӑнсан та ҫӳлелле ҫӗклӗпӗр. Чӗресенче юрату хӗлхемне усрӑпӑр. Дорогие земляки, родные, друзья, пусть Чувашия расцветает из года в год, пусть не гаснет сердце ее дочерей и сыновей бесконечная любовь к своему народу, родному краю. Пусть каждый помнит о своих корнях, и пусть где бы мы ни жили, наши дела подтверждали, что мы не забыли ничего из того, что нам завещали наши предки. Тӑван ҫӗршывӑм, ӑраскалӑм, ман пурнӑҫӑн сӳнми тӗвви. Эс вӑйлӑ, сывӑ, ҫирӗп халлӑ, хевтеллӗ ташшусен кӗвви. Тӑван ҫӗршывӑм, хӗр те ывӑл ҫурат, ӳстерес кунсерен. Ман юрӑ сӑвӑ, чӗлтӗр ӑвӑ, савап сана эп чӗререн. Ҫакӑнпа эпир сирӗнпе сыв пулашасшӑн. Тепӗр тӗл пуличчен, туссем, ку кӑларӑма хатӗрленекенӗсем Ираида Захарова тата Ингрид Янс сасӑ режиссерӗ, ертсе пыраканӗ Ираида Захарова. А теперь мы с вами прощаемся. До следующих встреч в эфире. Передача подготовлена Ираидой Захаровой и звукорежиссером Ингрид Янс. Ведущая передачи Ираида Захарова. Тӑван чӗнет пире хӑнана. Пирӗн каймасӑр епле чӑтмалла? Ӗмӗр иртет, кунӗ юлать, ӗмӗр иртет, кунӗ юлать, ялана ҫавна асра тытмалла. Ӗмӗр иртет, кунӗ юлать, ӗмӗр иртет, кунӗ юлать, ялана ҫавна асра тытмалла. Тӑван ларатать кӗреке хушшине. Пирӗн лармасӑр епле чӑтмалла? Ӗмӗр иртет, кунӗ юлать, ӗмӗр иртет, кунӗ юлать, ялана ҫавна асра тытмалла. Ӗмӗр иртет, кунӗ юлать, ӗмӗр иртет, кунӗ юлать, ялана ҫавна асра тытмалла. Тӑван сӗнет сара сӑрине, пирӗн ӗҫмесӗр епле чӑтмалла? Ӗмӗр иртет, кунӗ юлать, ӗмӗр иртет, кунӗ юлать, ялана ҫавна асра тытмалла. Ӗмӗр иртет, кунӗ юлать, ӗмӗр иртет, кунӗ юлать, ялана ҫавна асра тытмалла. Тӑван сӗнет ҫутӑ эрехне, пирӗн ӗҫмесӗр епле чӑтмалла? Ӗмӗр иртет, кунӗ юлать, ӗмӗр иртет, кунӗ юлать, ялана ҫавна асра тытмалла. Ӗмӗр иртет, кунӗ юлать, ӗмӗр иртет, кунӗ юлать, ялана ҫавна асра тытмалла. Тӑвансене тутлӑ шӑрттанни пирӗн ҫимесӗр епле чӑтмалла? Ӗмӗр иртет, кунӗ юлать, ӗмӗр иртет, кунӗ юлать, ялана ҫавна асра тытмалла. Ӗмӗр иртет, кунӗ юлать, ӗмӗр иртет, кунӗ юлать, ялана ҫавна асра тытмалла. Ай-яр-ай-яр-ай-яр-ох, ай-яр-ай-яр-ай-яр-ох, ай-яр-ай-яр-ай-яр-ай-яр.